rov qab los tham zaj dab neeg, neej neeg, lub neej txom nyem los mus txuam rau txoj kev ua ntsuag. Lub neej txom nyem mas txom nyem tiag tiag, kwv tij Hmoob. Lam muab tham tso rau saum huab saum cua saum no. Qhov no yog txuas ntxiv ntawm ntu ob los yog ncua ob. Lub sij hawm ntawd peb khiav los mus nyob rau, los txog rau sab teb chaws Pham Lais, los nrog kuv txiv hlob lawv nyob rau nram uas lawv teb nrad ces coj kuv niag kwv ntawd los hu plig rau nram qab txhab. Ces nyob dhau qhov ntawd Nyab Laj ho tsis tuaj rau sab Pham Lais ntawd ces kuv txiv hlob Soob lawv cia li khiav mus ua tau ib lub niag tsev. Kuv txiv hlob ntawd mas yog ib tug neeg nyiam nyiam nyob ua twj cuab xwb na. Nws cia li khiav mus nyob dua puag tim kwj ha thiab lauj. Nws cia li mus, xyov thaum ntawd yus me nyuam yaus yus tsis paub li, tov pov xwb. Nws twb mus ua tau ib lub niag tsev, ntshe muaj li tsib dag los rau daj nyov, tab sis mas yog mus phua cov niag seb coj los vov xwb os. Cov niag seb, muaj cov niag seb uas teb chaws, sab teb chaws Pham Lais ntawd mas muaj cov seb uas tawg zoo zoo ntawd ces nws cia li mus phua cov niag, ntov cov niag seb ntawd phua tej daim tej daim ces ua txiag ces nws cia li mus ua tau ib lub tsev vov txiag ntoo rau puag tim kwj ha ces lawv cia li mus nkaum rau tim nyob ua twj cuab dua tim kwj ha lawm. Ces muaj ib tug txiv hlob, lawv rov qab mus nyob rau pem lawv lub tsev. Ces kuv txiv thiaj coj peb mus nyob rau uas peb tus txiv hlob mus nyob tim kwj ha tid, mus nyob rau lawv lub tsev, peb thiaj mus nyob lawv lub tsev, peb mus nrog tus txiv hlob lawv rov qab mus nyob pem lawv lub tsev ntawd, peb mus nrog lawv nyob pem. Ces peb ob nyuag yim xwb ces peb ho mus nyob rau pem dua lauj. Peb mus nyob nyob pem ces nim no peb thiaj li tuaj mus luaj teb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tuaj mus luaj teb. Ces peb tus yawg uas xyoo 2014 ntawd es nws tuaj nruam sim rau nram California lawm, lawv tuaj mus luaj teb rau tim lub niag roob lawv hu ua Roob Tauj no. Ces peb luaj sab tim no mas kem ib lub nyuag kwj ha ces peb luaj nram qab nram no. Peb tus yawg ntawd lawv pab txiv tub lawv tuaj luaj rau tim Roob Tauj. Ces peb luaj cim teb ntawd ces peb nyob nram teb mas kuv txiv ntov tau ib tug niag, thaum luaj teb ntawd ntov tau ib tug niag ntoo, niag, xyov niag ntoo niag, lawv hu niag txiv raum npua los yog hu dab tsi no. Ces vau rau ntawd ces ua tau tsev teb ces kuv txiv cia li muab niag ntoo ntawd txua, muab ib ya niag coj los txua tau ib lub niag qhov cos ces yeej muaj qhov cos tuav txhuv tib si nyob nram teb ces ua tsev teb ces peb cia li yog mus pw teb nrad no ces yeej tau lub niag qhov cos ntawd coj los tuav nplej. Ces peb nyob cim teb nplej ntawd twb tsis noj cov mov ntawd twb tsis tau tas, ces peb ho khiav los mus nyob rau pem uas peb yawg thiab kuv txiv hlob lawv nyob uas nrog zos rau puag pem zos Hav Tais pem no lawm. Ces peb los nyob rau pem no, xyoo ntawd rov qab txog caij luaj teb xwb raws li kuv nco ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus luaj tau ib daim teb pob kws, luaj tau daim teb pob kws ntawd rau tom kev uas ntsia ntsoov rov rau puag nram tiaj puag nram uas Nim no kuv niag txiv hlob Soob lawv mus nkaum ua twb cuab rau tim kwj ha ntawd, txoj kev yuav mus rau tom lawv hu ua tom hav fab khaum no. Mus, kuv txiv nkawd thiab kuv niam nkawd mus luaj tau daim teb pob kws ntawd xwb ces kuv niam los mob ces kuv niam mob mob ces kuv niam tuag na. Kuv niam tuag ces tshuav peb cov txiv tub ua ntsuag. Ces lub sij hawm kuv niam mob ntawd ces kuv mob thiab lauj. Ces muab hais mas yus mas yog Hmoob phem tiag tiag, ib tsoom kwv tij phooj ywg. Lub sij hawm kuv niam mob ntawd kuv los mob, kuv niam los mob ces mob mob ces kuv niam tuag ces lawv muab kuv niam tha, kuv twb tsis pom kuv niam. Kuv niam tuag ces muab kuv mus nyob rau tom kuv txiv hlob lawv tsev. Muab kuv niam pov tseg tag, kuv txiv mam coj kuv rov qab los nyob rau hauv tsev. Me vaj tse phob xuav tawm plaws rau nraum qhov rooj tag, ntsia ntsoov rau nrad li uas muaj tsib rau daj rau nrad xwb, pom tej niag tswg nyuj txhos dawb vog, tej niag ntoo es ua tshuav es txhos khuam ob niag nees ntawd los pov nrom nqa rau nrad xwb. Tsaus ntuj kuv nco hais tias tsaus ntuj yeej tsis muaj ib tug neeg tuaj nrog peb nyob, tuaj nrog peb pw zov hmo li na, raws li kuv nco xwb. Kuv txiv tawm ib lub nyuag teeb roj npua liab pliv dai rau tom tag xwb ces peb cov txiv tub peb pw peb. Peb kuj nyob nyob li ntawd, xyoo ntawd ces cog pob kws tag ntawd xwb ces zoo nkaus li kuv niam tuag lawm. Ces peb yeej tsis tau teb nplej li na, xyoo ntawd peb txom txom nyem. Rau qhov hais tias kuv niam tuag lawm ces nim no kuv txiv los yeej luaj tsis tau teb li lawm. Ces peb los mus nyob, nyob nyob dhau qhov ntawd ces pob kws twb ntshe pob kws twb txhawv lawm na, raws li kuv nco. Ces kuv txiv ho mus yuav niam lawm ces cia peb cov me nyuam ntsuag peb nyob peb. Ces kuv txiv lawm lauj, ces peb nyob ces mov noj tag peb mus tua txhuv rau tom los nyob ntawd mas kuv txiv yeej tsis tau txua cos tua txhuv li os. Mus tua txhuv ces mus tua tom txiv hlob lawv tsev xwb. Mus tua txhuv tom txiv hlob lawv tsev, yus ntsia txiv hlob lawv tej ntxhais, lawv tiav nkauj ntsuj ntsug, lawv tua txhuv mas lawv sa cos ntws mas ob peb leeg sa cos ntws mas ib pliag xwb twb zoo ib co txhuv lawm. Tab sis yus mus tuav mas hliv tau ib co nplej rau tod mas, rau hauv lub qhov cos mas yus ob nyuag kwv tij xwb, thaum ntawd tus muam los tseem me, ho niag kwv yau los tseem me mas wb ob kwv tij wb hlob tuav mas khi txoj hlua rau nram hauv cos es tuaj pem no rub mas tsaj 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 rov ib dhau, tsaj tsaj rov ib dhau. Yus ntsia luag tej tuav ua cas kuv txiv hlob lawv cov ntxhais cov muam ntawd tuav mas lawv sa cos ntws ib pliag xwb mas lawv twb muab txhuv coj los tsoov lawm. Ho yus ces tuav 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 nkees tuav tas li, mus saib cov txhuv, cov nplej nrad, ua cas nyuam qhuav nti ib nrab xwb. Tuav tuav ces ho muab coj los tsoov, muab xw coj los tsoov los yus tsis txawj tsoov, yus muab lub vab coj los nim no teem rau ntawm plab, ces mas tsoov xwb ces yus tsis txawj ntxuaj. Los kuv txiv hlob lawv cov ntxhais ob peb tug lawv yeej txawj tiav hluas nkauj thiab lawv yeej txawj txawj tsoov txhuv lawm los lawv yeej tsis pab yus tsoov li na. Thaum ntawd yus yeej nco ntsoov. Qhov no hais mas cuag nkaus li uas cov muam ntawd lawv hnov lawv yuav nim no xav li cas, tab sis qhov no hais raws li qhov muaj tseeb xwb, tsis yog yuav hais lawv lub npe phem phem na. Lawv yeej tsis pab yus cov ob niag kwv tij ntsuag no tsoov txhuv li. Ces yus lam muab ntxuaj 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 tsoov tsoov tau ces ho muab rhw. Thaum muab rhw tau lawm es yuav muab tsoov los yus yeej rhw tsis tau kom zoo zoo li, ces muab tsoov ces tsoov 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 ces yus tsis txawj tsoov ces koj nim no yawm ntau rau hauv lub vab los yus tsoov tsis tau, ho yawm me ntsis xwb los yus tsis txawj ntxuaj ces ntxuaj tsis tau cov, tshuav cov xua laus laus uas tej lub niag nplej tawg ua ob daim xua nplej, peb daim xua nplej, thiab lub qia nplej mas cov niag taub hau xua ntawd mas ntau li ntau, ntxuaj tsis tau, yus ntxuaj cov ntawd tsis tawm ces mas coj los khaws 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 ces cia li muab coj los ua noj. Coj los ua mov noj mas yus hliv kiag cov txhuv rau hauv thiab hliv kiag dej rau xwb mas cov qia nplej ntawd mas ntab daj vog mas muab yoj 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 es muab tsi cov qia nplej ntawd pov tseg tas ho rov qab hliv dej rau rov qab yoj dua. Los yoj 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 zoo nkaus li tsis huv tas li thiab. Muab ua mov rau hauv lauj kaub es muab ncu mas ib me ntsis cov, yus muab do do es thaum muab cov txhuv ntawd hauv lauj kaub hauv coj los ncu mas cov kua ntawd qhuav lawm mas saum ncauj lauj kaub mas ib co niag daj rhuv yog cov niag ncauj, cov niag qia nplej os, cov niag ncauj xua ntawd xwb na. Ces muab diav yim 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 tej ntawd pov tseg ces cia li noj. Mas lub neej ua ntsuag mas txom nyem tiag tiag. Leej twg tsis tau ua ntsuag mas nim no ua li lawv sij hais uas tus ntawd tsis paub na. Luag tej luag tsis tau ua ntsuag mas luag saib tsis taus cov me nyuam ntsuag. Tiam sis leej twg khaws tau txoj kev ntsuag es ua ntsuag thaum me me los li peb cov no lawm mas thiaj li paub hais tias kev ua ntsuag zoo li cas, kev ua ntsuag txom nyem li cas. Luag tej luag muaj niam muaj txiv mas luag hais lus saib tsis taus cov me nyuam ntsuag na. Tiam sis tus twg tau ua lawm mas tsis yooj yim li uas tej lus hais saib tsis taus cov neeg txom nyem thiab cov neeg ua ntsuag os. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb yeej tsis dim txoj kev ntsuag, tiam sis ib txhia mas niam txiv tsa cuab tsa yim tsheej neeg tag luag mam ua ntsuag, ces cov no ces hu tau hais tias tsis yog ua ntsuag na. Ua ntsuag mas ua ntsuag li kuv hais, peb ua no kuv ua no mas thiaj yog ua ntsuag os. Yus txom nyem npaum li cas los txhuv twb tsoov tsis tau los yeej tsis muaj leej twg pab yus tsoov. Tej txiv hlob lawv cov ntxhais lawv nyob ntawd los lawv yeej tsis quav ntsej yus yuav nrog yus tsoov txhuv li. Ub, qhov tsoov cov txhuv xwb luag twb tsis pab yus. Mas txom nyem tiag tiag ib tsoom me kwv tij phooj ywg, kev ua ntsuag. Nim no kuv txiv ho mus yuav tau niam los ces peb thiaj li ib nyuag kaj siab thiaj tau zoo. Peb tus niam ntawd mas nws yog ib tug poj nrauj tab sis mas nws lub neej nws yeej ho tsis muaj me nyuam li ces nws los ces nws ho los hlub peb na. Ces nws los ces nws ho los hlub peb ces lub sij hawm kuv txiv yuav tau tus niam ntawd los ces peb los mus nyob, nws los nrog peb nyob ces kuv tseem nco tau hais tias kuv niam tshiab ntawd thiab kuv txiv nkawd mus de tej ntsis taub tom ciam teb es nim no luaj es kuv niam tuag lawm de tau cov ntsis taub ntawd coj los hau rau peb noj. kuv niam tuag lawm ces kuv txiv ib leeg xwb, ces mus nthua tsis tau tej pob kws mas pob kws fab fab, hmab soo muab rig tag. Taub los taub muab laum tas fab nroj lwm yam thiab. Tej me pob kws tej mas hmab soo muab rig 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 nto plaws puag saum ntsis. Muab xav li no tu siab kawg. Ces txog caij tsis tau teb nplej ces txog caij hlais nplej. Ces kuv niam tshiab ntawd thiab kuv txiv lawv thiaj li mus ua Hmoob zog hlais nplej. Mas yus ho tsis paub hais tias mus hlais nplej xyov puas thaum ntawd lawv mus hlais, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho mus hlais li cas. Ntshe yog mus maum lawv ib daim teb hlais tas ntaus tas tib si los ua cas. Ces Hmoob thiaj muab nplej rau kuv txiv nkawd ces peb thiaj mus ev na. Peb thiaj mus ev cov nplej ntawd los rau ntawm tsev ces xyoo ntawd peb thiaj tau cov mov ntawd los noj na, noj rau lub xyoo ntawd. Ces nim no dhau cim ntawd ces peb nyob li ntawd. Ces nyob nyob ces ua ntej ntawd mas peb nyob yus me nyuam yaus xwb tsis paub hais tias xyoo ntawd ntshe yuav yog xyoo uas lawv hais tias kom Nplog rov qab los mus luam Nplog, es kom laus luam laus es tseg kev sib ntaus sib tua no na. Lub sij hawm ntawd yus tsis paub mas ntshe yuav yog lub sij hawm ntawd lawm. Yog kuv niam tuag mas ntshe yog kuv niam tuag rau 73, yuav tawm rau 74 ntawd na. Ces nyob nyob ces los ib co tub rog, los ib co tub rog ntshe muaj li xya caum tawm leej os, kab hais tias muab hais kiag hais tias yog ib koom luaib no, cia li los tshwm rau ntawm peb zos ntawd. Tej tus mas ev hnab xwb tsis muaj phom li lawm, xyov nws muab nws phom pov tseg qhov twg tas li lawm. Tej tus no ces ho tseem kwv phom thiab, tab sis feem ntau ces yeej los niag tes dawb tes npliag ev lub nyuag hnab, sia lub nyuag taub npis doos tseem hnav ris tsho ntsuab xiab li tus tub rog tab sis mas tsis pom kwv phom, cia li los li ntawd. Tsis yog yuav ev teb niag nra li lawm, ev lub nyuag hnab sib sib lawm xwb. Los txog ntawm peb zos ntawd ces lawv txawm los noj su, los so ntawd noj su. Ces peb muaj ib tug niag poj qaib mas sib qua, peb muaj ib tug niag poj qaib mas nyob nyob mas sib coj cov niag me nyuam thiab mas cuab cuab ib pliag mas sib qheb qheb no. Ces ib tug niag thab ham ntawd txawm hais tias, Tom koj txawj qua los peb noj mov tsis qab ne no. Kuv nco niag thab ham ntawd hais li ntawd. Ces cov thab ham lawv los noj su tag xwb ces lawv dhau dua tim zos loj dua tim laj na. Ces lub sij hawm ntawd mas ntshe yog lub sij hawm uas lawv hais tias laus luam laus lawm es kom txhob sib ntaus sib tua no ces tej zaum hlob Nais Phoo lawv twb thau lawv cov tub rog nyob rau puag tom tshav rog rov qab los tag lawm, tej tub rog ntawd thiaj khiav rov qab los mus na. Ces dhau qhov ntawd ces peb thiaj mus luaj ib cim teb, kuv niam thiab kuv txiv niam tshiab ntawd, peb thiaj li thiab kuv txiv hlob lawv peb thiaj mus luaj tau ib cim teb nplej rau puag nram chaw qis rov rau sab tim qab tsua Koom Khaub. Muaj ib lub niag tsua sawv rau sab tim uas nim no tsua Pham Nau tid los lawm hauv uas Pham Lais, lawv sib hu ua Koom Khob Koom Khob no. Ces peb mus luaj tau cim teb nplej tid ces ua tau cim nplej ntawd, muab tej nplej ntawd tag xwb ces nim no peb tseem noj cim nplej ntawd xwb ces Nyab Laj twb tuaj tua kuv txiv hlob lawv saum Pham Nau lawm na. thiab nais npab uas Vaj Tsheej lawv. Kuv kuj tsis nco hais tias yog lub tsawg hli ntuj tiam sis cov niag daum cov niag nplog ntawd ntxeev siab ces lawv cia li tuaj tua lawv saud. Ces raws li cov lus hais mas cov niag daum ntawd mas lawv yeej nyob ib lub niag zos rau ntawm nais npab Vaj Tsheej lawv sab tid os, kem ib lub nyuag kwj ha xwb. Ces cov niag daum ntawd cia li khiav mus ua Nyab Laj tas na. Ces cov niag daum ntawd rov qab tuaj ces yeej kwv phom tib si ces tuaj ces yog tub rog lawm xwb ces tuaj ces cia li tuaj nrog nais npab Vaj Tsheej lawv tham ces lawv Hmoob mas Hmoob txoj niag kev ruam mas ruam tiag tiag na Hmoob os. Lawv cia li tua qaib tua npua rau noj ces muab cov niag tub rog ntawd txav tsau tsau ces cov niag daum ntawd cia li hais rau lawv hais tias kom txhob ntshai, lawv tsis tua. Tab sis mas tsaus ntuj no ces kom lawv txhob tawm, kom pw twj ywm hauv tsev txhob tawm, lawv yuav mus pw tim lawv cov tsev tid. Ib tsam mas lawv yuav lav tab ves mas lawv yuav zov nyas mas kom cov Hmoob tsis txhob tawm no na. Ces luag tej ces luag tsis ntseeg siab ces luag khiav tag mus dua hav fab tas na. Ces nais npab Vaj Tsheej tsev neeg ces nais npab Vaj Tsheej hais tias kom nyob twj ywm, lawv cov niag daum ntawd lawv twb hais tias kom txhob tawm no ces nyob twj ywm es nim no yus los yus twb tua qaib tua npua rau lawv noj huv tib si, yus twb tiam lawv zoo npaum ntawd mas lawv yeej tsis ua cas rau yus li no na. Ces kuv txiv hlob uas kuv txiv hlob Soob uas nim no tus hlob kuv txiv ntawd mus nrog lawv nyob rau saum lawv lub zos saud ces yawg cia li, yawg cov niam tub mas kuv niam hlob lawv mas lawv tuaj mus pw teb tas dua puag nram chaw qis nram no lawm os. Puag nram thaum uas lawv lub niag tsev kuv hais lawv mus ua rau tim kwj ha tid, lawv tuaj mus pw teb puag nram no tas. Ces kuv txiv hlob ib leeg nyob saum zos saud xwb ces nrog lawv nyob saud ces nais npab hais li ntawd ces yawg cia li tsis khiav ces yawg cia li pw hauv tsev thiab ces ib chim ib tag hmo ces cov niag daum ntawd ntshe yog 2 moos tej no lauj, lub sij hawm nyob tim peb zos no thaum ntawd yus tsis paub tias li cas tab sis ntshe yog ib tag hmo dua ntawd los yog ib tag hmo ntawd xwb os. Ces cov niag daum ntawd cia li los zes taws rau lawv tej tsev ces niag qaim qaim hli na hmo ntawd, zes taws rau lawv tej tsev ces phom nphiv nphoov rau lawv xwb lawm a. Ces hu, phom ces rhij rhij rhej rhej ho pis poog pis poog ces kuv txiv hlob ntawd ces cia li tuag kiag thaum ntawd na. Ho tus nais npab Vaj Tsheej ntawd lawv tsev neeg ces tuag tag nrho, dim ob tug me nyuam ntsuag nrog nws nyob nkaus xwb ntawm, hais tias ntawm lawv qab tsib taug ces muaj ib tsob niag xyoob, ces tsob niag xyoob mas vau rawv dua nrad ho tsis ti hauv av. Ces rawv dua nrad lawm ces muaj kab niag ntawd ua ntxoov ntxoo ces niag qaim qaim hli li os. Tom tej ces niag do du xwb ces daum twb zes taws rau twg tsev cig lawm ces tawm tus twg ces daum phom npheev nphoov rau xwb ces daum muab lawv tua tas ces tshuav ob tug me nyuam ntsuag ntawd ntshe yog ntuj pab tsis pub tuag los ua cas ob me nyuam ntsuag ntawd cia li khiav raws tsob niag qab xyoob ntawd rau nrad ces dua nram kwj ha ces nkawd thiaj dim, ob tug ntawd nkawd thiaj tsis tuag xwb ho. Lawv tsev neeg ces tuag tag nrho huv tib si rau zaum ntawd tuag suab kaus. Ho kuv txiv hlob ces tom qab no kuv txiv thiab nim no kuv hlob lawv mus nrhiav ces tsis pom dab tsi li. Daum tua tuag rau hauv tsev ces daum muab hlawv ces tsev kub hnyiab tas ces neeg khiav tas ces tshuav tej nyuag dev npua tej ces dev npua muab noj tas li los xyov ua cas li, ntshe dev npua muab noj tas li. Tsis tshuav dab tsi li. Kuv txiv hlob uas ntawd ces Kuv txiv lawv mus nrhiav nrhiav ces pom lub xauv nws coj ntawm caj dab nkaus xwb. Ces tas li ntawd. Ces peb sab teb chaws ntawd ces thiaj ntxeev kiag mus ua neeg hav zoov rau xyoo ntawd na. Lub sij hawm ntawd peb cia li khiav, ces ua ntej uas peb yuav ua caub fab ntawd mas twb tshwm sim teeb meem ua npog los yog ua hej ua ntej na. Ua npog ua ntej mas ua npog mas ua zoo li no, lub sij hawm ntawd tej niam tej txiv ntawd xyov ua cas lawv twb yeej muaj thaj nyuj mloog xov tooj cua Looj Ceeb. Tej nom tej tswv twb khiav tas lawm xyov ua cas tseem qab qab siab ua noj ua haus. Peb sab teb chaws ntawd mas lawv rau rau siab ua cov teb toj siab ua cog tshuaj toj siab ces sawv daws rau siab ntso ua ces tseem hais sawv daws cov neeg hauv zej hauv zos hauv ces mus luaj ib txoj niag kev mas mus rau nraum teb pob kws teb yeeb nraud mas muab tho dav tsis dav mas txaus nkaus ib lub niag tsheb khiav tseem muab hlau tshav tib si. Tej qhov nyuag ib nyuag nce toj mas ncaws theem taw ua theem ntaiv tib si rau. Muaj ib tag kis niag kuv ib tug txiv ntxawm cuab tib ntxo mus teb pom kev txoog xwb yawg mus teb na, yawg mus txog uas nim no rau siab ntso mus txog ntua ntawm kev uas lawv caj qaum roob uas ntxeev loo rau sab nraum teb xwb. Ub, ua cas yawg ntsia ua cas ntawd muaj ib tug niag siv las ntsuab. Ua cas niag siv las ntsuab ntawd nyob puag hauv os, rawv rawv rov pheeb pheeb rov tuaj pem no ho cov niag nim no hav hmab ntawd nyob puag hauv txij li tus tsev dua hauv lawm. Ces yawg saib ces tu tag nrho kab niag ntawd ti nkaus tom uas ib tug txiv ntxawm daim teb. Ces poob nthav dua ib theem dua hauv, ho tsis pob ho tsis kuav dua nrad tab sis cia poob qis dua hauv lawm. Ces nws rov los ces nws hais tias, Nej mus nraum teb yeeb mas ceev faj lawm, zaj muab tu tas pem kev pem, pem puag zag qab tsib taug mas zaj muab tu tas. Niag siv lav ntawd poob dua puag hauv. Niag siv lav cas vau nce toj rov pem no, nej ceev faj os, tsam nej poob lub tsag zaj kuav ntawd. Sawv daws tias dag pom, mus saib mas. Mas mus xyuas ces yus txoj niag kev uas sawv daws muab tshav du lug ntawd ces zaj muab pob tas. Txoj kev uas txij kiag qhov muab luaj du lug ntawd ces txij li cas ces tu nrho txij nkaus txoj kev ntawd tag nrho dua ntais hauv lawm. Ho tsis kuav mus nrad cia li poob ib theem txij tus tsev tsawv li ntawd rau hauv ces tu qhov ntawd los mus tshwm plaws rau tom uas peb ib tug txiv ntxawm daim teb, daim teb toj siab teb pob kws. Mas tom no mas ho tu ntiav zus ntiav zus ntiav zus ho tsis tu tob li tod. Tu ntiav zus ntiav zus los mus ces cav cov niag nyom ntas uas lo lo neeg ceg ris ntawd na, tej hav nyom ntawd mas los ib co nyuag av nkos, ib co nyuag kua av nkos nyeem nyeem ho. Koj saib sab pem uas qhov uas tsag siab pem mas cav pom zoo nkaus li muab cov niag hlau uas duav hlau xuab ntawd coj los suam ib kab ib kab ib kab es zoo nkaus cov niag nplai hlais na, tos tej laus hais tias zaj no. Ho cav pom cab zoo nkaus li nkag saum av saud li uas cab ib yam niag cav raws qhov niag av tu ntawd dua tod, ces nws mus txij li cas ces tu txij li ntawd os. Ces tu li ntawd thiab, muaj ib hmo niag los los nag, thaum qhov no mas ua ntej ntawd sub, los los nag ces tsaus ntuj ces los nag ces nag xob nag cua nroo ntws xob laim plawv plias ces xob ib sij ib rhem ces tag kis ces mam saib tom uas kuv txiv hlob lawv hauv rooj rov sab tod pem uas peb ob tug yawg lawv nyob ib nyuag theem rov pem toj me ntsis. Nyob pem mas peb muaj ib tug yawg mas nws yog neeg noj ntau yam ces nws hmo ntuj ces nws sij tsis pw na, ces nws sij kov nws txoj niag hauj lwm ntawd. Nws hais tias muaj ceem tsis muaj ceem mas nrov npaum nkaus ib lub niag nyuj hoom tshuab tuaj tsaws ntawm kuv qhov rooj ntawd no. Tej niag ntawd yeej tsis tsim nyog yuav muaj dab tsi li. Ib txhij li sawv daws nyob tej niag zej zog ntawd, tej niam tej txiv lawv nyob ntawd yeej tsis muaj ib qho dab tsi, lub niag kwj ha ntawd lub niag hav qhuav. Tab sis peb ua neej nyob no mas muaj dab tiag tiag na, muaj dab teb dab chaw dab zej dab zos, muaj dab npaj dab moos, muaj dab tiag tiag os. Qhov niag ntawd mus rau saud ces cia li ua roob ntawd dua puag saud ces ua roob tsua lawm. Qhov niag ntawd los rau nram no ces ua ib lub nyuag me nyuam hav qhuav ces lub caij nag xya hnub xya hmo no ces tej nyuag dej nag sab sid ntawd kuj ntws si, ntws txias txev los mus thiab. Ces nram peb tus yawg, peb yawg tus kwv ntxawg kiag, peb tus yawg ntxawg ntawd, lawv qhov rooj mas lawv nyob rau qhov siab saum no, qhov niag kwj ha ntawd qis rau hauv ntawd. Peb tus yawg ntawd lawv qhov rooj mas peb yawg ntawd nws xov tau ib lub vaj loj tsawv os, kab tias ntshe luaj li plaub lub apartment rau ntawd ces nws sij ua teb cog pob kws thiab ho ua tej nyuag lub caij ntawd mas sawv daws tseem kub kub siab ua cov tshuaj toj siab, cog cov paj toj siab ntawd. Ces nws lub caij ua ces nws ho ua cov ntawd thiab, nws kuj cog nyuag tauj dub, nyuag kab tsib, nyuag tsawb, tej nyuag kav ywm, nyuag kua txob, nyuag lws, tej nyuag khoom noj khoom haus ntawd cog txhij txhua rau hauv lub vaj hauv. Tej nyuag uas koj liab koj ntsuab, tshuaj rau nqaj qaib tej ntawd nws cog rau hauv tib si lub vaj hauv. Tab sis lawv tsev mas nyob kiag saud xwb. Nrov nroo ntws hmo ntawd xwb ces ntshe yog xob khoo thiab los cas, yawm xob lawv khoo kom tus zaj ntawd txhob kuav, muaj muaj ceem thiab los ua cas. Los pem qhov nyuag pem los mus ces cia li pom zoo nkaus li uas muab hlo hu hu kwj deg pem los mus dhau plaws qhov ntawd los mus xwb ces li ib ob lub qua tsev ntawd los mus rau nram peb yawg lub vaj ntawd xwb mas tsis paub hais mas peb yawg lub vaj ntawd mas muaj peev xwm lawm du lug ho ib puas tsav yam khoom hauv ces pob zeb ces yeej muab txhub tag huv tib si ho kuav lawm du lug ho txhub tag nrho ho tej nyuag ntsa laj kab tej laj kab tej ces tshuav cov nyob puag tim ntug es thiaj tseem pom xwb ho dua li cov ces xyov av muab txhub tas los muab kuav tas li cia li pob zeb mas txha av tawm plaws tuaj dhau plaws qhov ntawd los mus rau nram hav nram no mas tsis paub hais li. Qawj qees mas txij nkaus ru tsev ho tawm tej lub pob zeb mas loj tsis loj mas tau pom dua li. Qhov ntawd rau nram peb qab zog rov rau nrad ces cov ntoo siv lav loj loj ces hauv paus ua loo ntej ho ntsis tuaj rov pem hauv dej pem no ces txog thaum yav tus ntoo ntawd nyob rau tim ntug ces tawv ces lawm du lug, nplooj ces lawm du lug, ceg dam tag huv tib si. Zaj kuav kwj ha, zaj tsiv teb tsaws chaw, teb chaws tej nom tej tswv luag nyob tsis tau lawm. Saum yaj no tej nom tej tswv khiav, sab nruab yeeb mas tej dab teb dab chaw ib txwm nyob ntawd luag khiav tag huv tib si. Tsuas yog tus noob neej tib neeg es thiaj tsis paub xwb, thiaj tsis hnov xwb na. Ho sab nruab yeeb mas tej dab uas yog tej dab tseem ceeb ntawd luag tawm luag khiav tas huv huv na, lub teb chaws tsis zoo na. Ho nim no loj xov me nas me noog me tsiaj txhu kab ntsaum luag khiav luag tag, raws nom raws tswv. Tej nyob mas los nyob dua tshiab xwb no na. Mas kev tawg teb chaws, teb chaws ua vij ua sw mas ua loj npaum li no. Ces lub sij hawm ntawd ces dhau qhov ntawd ces peb cia li nyob tsis taus li. Peb cia li khiav, ces peb khiav qhov ntawd ces tab ua caub fab txij hnub ntawd los mus li na. Qhov no ces muab tham los mus xaus tso tseg li no. Txuas ntxiv ntawm no mus mas ho tham dua qhov tshiab mus na.